Teo Hernandez now. Nabil Fekir. Gives it a go. Oh, incredible save, and he snuffed out the danger. Trying to pick out a teammate. And the keeper was finally able to claim it. Well, what a great piece of goalkeeping. Firstly, the save, and then the recovery. Brilliant from him. Well, as you can see, this has been a fairly open contest. Chances at both ends, plenty of good attacking play. Ancaaraa, Messiiii, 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 Ancaaraa, Messiiii,